Śmiesz mnie oskarżać. Spotykasz się z dwiema kobietami. Kocham tylko ciebie. Ile razy zemszczałeś? Zamknij się. Nie wiesz, o czym mówisz. Bronisz go. Czyli Diego jest szlachetny, uczciwy i lojalny, lepszy od ciebie. Zdradziłaś mnie. Kochać jego zamiast ciebie. Jestem wściekła, bo nie zasługujesz na moją miłość. Nienawidzę tego, jak łatwo ci uległem. Wystarczy tylko twój uśmiech, dotyk. Moje serce przyspiesza, gdy słyszy twój głos. Marzę, żeby pozbyć się tych uczuć, ale nie mogę. Jestem idiotą. Kocham cię po tych wszystkich kłamstwach. Aven, aven, lačhi, lačhi te del o Del, t'an bahtale. Kamav te šunen mandar so adžes gejlas katha andi Wrocław. So gejlas la Wrocławaka kumpaniake, so avile le Rom karing amende. Kamav te tolmačil le godžavere Romenge. A le godžavera Rom tolmačina kukelenge so na mingjar hačaren. Trudini manuš te la jov kares maj phares leske te hačarel. Sar kana ba duvar trivar tolmačis leske sar šavoreske. Atunči šaj džal leske ando šero kodi vorba. No mangav tume, na holjajven le šinke jek minuta duj te phenov muri vorba. Na. T'an bahtale so avilan opre, so dikhen ma te žutil tume o Sunto Del. Najsarav tumenge taj mangav maj butinke t'aven opre. Taj so avna opre vi kodelenke sentinov, t'an bahtale. No okej, lav ma te vorbi so sas adžes. Romale, t'aven bahtale, te žutil tume o Del. Kadi so resađilam adžes nas krisi. Apsolutno nas krisi. I krisi sas 1607 andi Poznań, kerdas la o Aladin, a Levovo osobišće nas kote, sas leske phral. Leske duj phral sas, t'an bahtale, Konrad, taj o aver či sar bušol, t'al bahtalo vi kodo, o Greko sas kote, sas le Lovara, o Pamaranč, andal Poljske Roma sas, t'avel bahtalo, no sa mas, mandal thema sas. Manda Ukrajina sas o Joži, t'al bahtalo, taj manda Čeho. Romale, trajin tume o Sunto Del, džalas i krisi, te Aladinos dine ande, duj Rom savel phangle sas. O jekh Rom bušol, Lazo, priznalindas pe te andel li laj ande lesko anav, te ande das le Aladinos. Ande leske anav. O Rom andi krisi priznalindas pe te das ande le Aladinos. Pučlam lestar i krisi: Aj sas tu khetane šefto le Aladinosa? Na. Aj sostar dan ande le Aladinos, kana nas tusa kedešen, nas tusa vortači, sar phenel le Keldelara. Varikon vorbijas mande. Na vorbinen manda kalik te musaj te kerav kado live. Na ker manda kalik live. O jekh Rom, o Lazo, priznalindas pe andi buči. Feri soj o problemo, e Romes nače grošo. Naj barvalo Rom. O dujto Rom, o Boba. Las, andas peske lila. Las o rom te vorbi. Priznalindem ma me ande mure bajurale, na le Aladinos čidem ande. Apsolutnie. Las o rom andas lila. Kana andas peske lila pa i krisi, pesko zeznanie, so kerdas, so pendas, če zažuta sas karing les, so šutas karing les o prokuratori. Ande le rom vi advokatos. O Konrad taj kodo nipo le Aladinosko či priiminde le akti. Či priiminde, či colah le bobaski. Na, amen či trobul. O Pomeranč taj me mangasas i colah. O boba te colaharel, te či das ande le Aladinos. Kana šute prečivo, o Konrad taj lesko pral taj o Greko taj kodel dže ine. Pendem me atunči: Pomeranč, mišto traji to Del. Na musaj te colaharel o boba, mek anel amenge neve lila. Pendas o Pomeranč: Pravo mačik, te aves bahtalo. Ale penel inke o Pomeranč paše ked vešo vorba. Ale musaj mače kamare le lovara te džan palale. O Iran taj o moro, pravo, amare te len le. Ale o boba si te del ame vorba, ov džala lenca ko advokato, taj skirija oslobodoj, te len le akti taj te den le. Pravo. Ašilas i buči le bobaski colah, na anda kodo či lam ande te bange colahengo, vaj raklam les došaleske, na o Del te rakel. Feri anla amenge le akti le range, no pe soste las les pi colah kana si akti. O Džon, vorbindam, puškerdam vi katar o Lazo, vi katar o baba, pa Džon. O Džon ande kančes na mešano ande. O Džon las taj vorbindas, taj gelas avri peska vorbaca, te ande kančes te prahon ma te lem le sama, me prama colahara. No na feri me simas andi krisi. Či lem le sama, ande bolkerimas, ande hohaimas. Das anglal vo Pomeranč tal bahtalo, taj pendas o Pomeranč ke savi vorba. Džon, amenge na musaj te colahares, či trobus či te colahares te ča vorbaca gelan avri. Či trobus amenge či te colahares. No so godin tregosala pendam ame le lovara, o či trobus. Las o rom uštilas opre taj najsardas amenge. Te o rom pi colah džalas. Taj las taj najsardas amenge o rom. Kaj na musaj či te colaharel, čili leski vorba lam ande, te gejlas leski vorba, gejlas čačimasa. Na te o Džoni te anda kodo lam ande leski, i či dam les colah. Na anda Džoni, te naj o Džoni koj baro rom. Te žutil les o Del, te avel baro rom. Feri pala leski vorba, pala fakto, podstavako. Pendam, naj musaj te colahares. Las o rom taj uštilas opre taj najsardas. Te o rom džalas pi colah. Akanik manglam les vi me vo Pomeranč. Leski dej le sar bušol, le Aladinoski, Zojka bušol. Lam taj pušlem latar. Šaj keras ame kade, te tume penen sar angoj o Džoni, o Sandamari pači, džala taj žutija. Uštilas opre o Pomeranč taj pendas: Džoni, ande mari pačiv ame mangas tu. Te žutis kade le manušen. Pendas o Džoni: Ande tumari pačiv le lovarengi kerav kodo. Romale, traji tu mo sunto Del. Te si o Džoni kapuši sar so uznalin akanik, vo Konrad, vo Greko, o Greko parne šorengo te piravel le, džande šele beršen, feri te del o Del le parne šorenca te na vorbi sar šavoro. Te vorbi oste ilin leske leske šore. Te pasoli leski vorba vi pala leske parne šor, taj vi pala lesko šero. Te akanik so vorbindas adinti taj šundem les, sar šavoro vorbindas. Taj penol tuke Greko pe če postava. O Džon del ame armaja, andel kale gada sas, taj del ame armaja, sar gejlas avri ande kodi krisi. No paleski, so del amen armaja, pe čiri veleja taj či peldžones ki či doma me bange sar maja, čanda Aladin, čanda tu, čanda či familija. Taj čanda boba či doma me banges mure čavoren sar maja. Taj či o tuta, taj či o moro, vo moro te prakhon ma, po kado von phendas amenge, čače so Džoni užo gejlas anda kadi sprava. Taj tu aves sar čavoro te phenes sar das ame sar maja taj. Šun, Greko, ličin tu če dile vorbenca. Vaj kana či janes te ličis tu če vorbenca, na av ande Romena te krisan. Sar so phendas o Pamaranč. Na av ande Romena atunči. Taj na šutker če dile vorbi sakone jikheske. Romale, traji tu mo sunto Del. Te na la ma ande le Džoneski cola, te jako udovodnjono te purindas. Če pravo avilo man taj le Pamarančes te phenas, mangas tu Džoni, le tu ande kadi sprava. Če Rom san tume, traji tu mo sunto Del. Čak vi oni po tume. Le Aladinoske manglan e Džones te džal andi buči. Baba, vi tu gejlan, muro phral, le Džonesa. No kana si tume podstava te ande puri o Džoni, sostar akharen le kapušes andi kris, ande le raj, te vorbi tumenge? Sar tume mangen lestar, čak feder te phendan az Romale, phenen o Džon te del palpale. Na te mangen lestar žutori. Marek taj Kažik, te merap te pačande mas. Kado povarni Rom san krisake, te na hačaren so ame kerdam adžes. Ame či kerdam čisoski krisi, phuterdoj o drom pe kuki krisi, kan savel duriga avena. Traji tu mo sunto Del, če zrozumjenisas tume, vaj či kamen, vaj na tumenge po vas, vaj ke savel nastavionisan, te či naj o Džoni ando bajo. Te si tume dovodo. Amen žakanik nas dovodo prele. Taj či tume či dan ame dosta dovodo. Te oskaržinas ame le Džones. T'avla tume dosta dovodo. Korkoro Džoni phendas. T'avla tume dosta dovodo. Te na pejlas pe kadi krisi ando bajo, perla tumenge andi duto krisi, kaj e duriga avna. Ale na po gindo, na po gindo te perel, po fakto, podstava taj o fakto t'avla tume. Sar so phendas o Džoni t'al bahtalo. Šunen so phenav tumenge. Žan sar o Del mekhlas. Keren sar o Del mekhlas. Na keren kade, te o barvalo musaj t'al tumenge odpovedžano. Te si katar cirden, te kade mange mezipe. Mange kade mezipe, te či džal kato čačibo, fer o kapitalo džal. Šunen so phenav tumenge. Te meren mure šavora. Te das ando Boba taj o Lazo, taj vi o Džoni te das ande, pala muri vorba phenav taj pala tumaro, odpovedžalni le Aladinoske. T'avla podstava, t'avla udokumentano. Dokumentonca, na pi vorba taj po gindo, pi romani. T'avla dovodo. Os purindas les ande o Džon. Vaj o Džon te mardas opre le Boba. Boba, de ande le Aladinos, aj mekena tu. Te vi kodo atunči puraj. Vi atunči te mardas les opre. Te na perel o Džoni ando bajo. Ta o Rom ke savoj, te šona kado, na faktah te birina te udovodnjin leske. Vov šaj šudela pe avri, ali krisi le lačengo džavera Rom. So džan ando čačimo. Te šona i postava. Jo, rakela vi leske. Traji tu mo Del, so daran kade latar, čak kaki nas krisi. Nas krisi. Keren i duto krisi, sar so phendan. Anen andi duto krisi faktura, range. Na anen e gindonge taj i vorba so motoda. So motoda kako aj, so motoda kuko aj, so motoda so avere. O kutari, sar le keldalara so phenen. Rajkani buči, kate na feri romane si te džas. Vi ke savel manuš te vorbin andela so džanen pe vi pe rajkane bajura. So džanen pe vi pe rajkane bajura, ke te avel manuš tele nu džal o. Na feri romani, de romani purida tle sade. Cerraj feri vorba, šun o fakto, taj podstava. Traji tu, mo sunto Del. Tume sa phabilan so dikhle ma dinti live kerdin. Vi muro phral phabilan zlobo das pe. Vela bere džine, ochto džine sanas opre. O greko lel te vorbi, aj andel kale sas aj das pe armaja. Naj timbardi dikhle me andel kale sas. No me doma banges armaja, greko. Greko kasar šavoro vorbis. Me doma banges armaja vaj o tuta vaj o moro. Vaj la avera džine. De le pamarančes armaja. Naj musa le pamarančes te des armaja. Dosta e vorbasa te phenem. Te meren mure šavora. Či me, či Krisi, či pamaranč, či Lavi muro hanamik, či o Vilak, či o tuta, či o Bogaj. Či el šave le laše, so desa, so lena sudjalo. Tere jednoglasno phendam. Či trebuj o Džoni či te tol hare la avrige la peska vorbasa. Taj naj dovodo taj či kesavo prej leste. Kadisa, no kadi phenden. Na adžesa ašilas o mužo o Džoni. Te merav te 7 šona ašilas o mužo anda kadi sprava. Baba, dilardas to Del taj vel grekos, taj avre grekos, taj triktone grekos. Aj na adžesa ašilas o mužo. De 7 šona ašilas o Džon mužo anda kadi sprava. Taj adžes len tumari holi prema, so das ame armaja o Džon, te sar gejlas avre andi Krisi, no so kamlanas te phenas. Jo ba, ter tu dan les ande taj tu san odpovedjalno. Inke jov kar phenas. Te si tume materialo. Te si tume. Či užla, so ame kerdam pa Džon. Kodo kerdam so de 7 šon sa kodi phendam. Ale te si tume dovodo. Aven Rom. Mangav tume. Te aven Rom tumara vorbake. Taj le faktoske, le lilenca, te birin te odovodin leske. Te merav te birina te odovodin, te na vi me phenav. Halo ladžavo čo muj Džoni. Odpovedjalno sam sakone falosa. No te dikhav savo birija te odovodin leske. No te dikhav savo birija te odovodin leske. Te birina te odovodin. Amendar feri kadi avla vorba. Trudno. Trudno. Ži pe kodo časo hačardam mišto. Aj kako dovodo so šon. Taj avla zuralo. Mirodajno dovodo. Čak či sam šavora, te keras anda me šavora. Či sam, taj či na či kerasa, te na das o čačimo, te si le faktosko čačimo. Romale, mare, kađe traji tu, mo sunto Del. Žas ek seminko, vel Devleski tal ame, taj vel čačimaski tal ame. Na džas, te nastavionisam e nervenca. Na džas le nervenca. Džas sar o Del meklas. Sar hačarel o manuš. Taj či na holjajven, te o manuš hačardas, te me hačardem kade te užo, tume te bendžajven, te sostar hačarav kade. Romale. Tume džaninken emocijasa. I emocija ande tume. Muro phral bestronno manuš sar me. Taj sa emocija, sa čingrel, taj pagren te vo musaj te odovodni. Kesavel manuš či trobun ča de Krisi te avel. Te meren mure šavora. Savel emocijasa džan, taj holasa, taj nahalsvosa. Či trobun ča de Krisi te avel. Halo ladžavo tumaro muj tele te hales konžal le nahalsvosa. Da vi man o Del te marel te džov nahalsvosa. Vi man prema phenav o Minki mo te činal ande mande. Te džov te hučila parča le Džoneski. Te muro kolega taj žutima. 27 vartal, muro phral o baba tal. Taj kana na mišto kerla, ande leske jaka pelo, sar adžes so phenav akani. Te nahalnje džal andel nervi, taj emocijasa, te o Džoni došaloj. Ladžan tume kesavela vorba da, traji tu, mo sunto Del. Te andel nervi, taj andi emocijasa, taj te sikaven tume varikaske. Džan ando čačimo sar o Del meklas. Šunen so phenav tumenge, ande 100 Romen džov. te birina, te rakhen. Pi Wroclaw sa adjes kerdas i Wroclaw. Na me so kerdem, so khetane kerdam. Te prakhol ma, šaj trebuja tume djes duj taj avna po šero taj phenna. No na, mišto kerdas i Wroclaw. I Wroclaw či las i krisi, či šindas i krisi. Phuterdo o autobano tumenge te aven pi krisi. Amari so ame kerdam adjes či na či bušol krisi. Nas krisi. Ka tume minđar phabilan ande taj lan tume, sa lobo te den tume. Naj krisi. Zrozumcie, proszę państwa. To nie była rozprawa cygańska. Nas krisi te phenas, krisi šindam avri. I krisi sas 17 šon. Adjes feri odnovindas la o Johnny te del ame armaja, sar gelas avri ande kodi buči. Aj po Boba, maj duri o Boba, sar so šutam ande kodi krisi, te musaj te udovodnjil lenca, maj duri. O Pamaran taj ame so šutam, te anel le neve, lila o Boba, na mišto kerdas amar moro. Či trobun dov te del le ka o Konrad. Te Konratoske naj neve kodel lila. O Konrad dokladje džanel soja del lila. Feri trobun dov te anel le ka o Pamaran, kaj krisi te anel le. Taj kadi feri ke časoski avil ov. Te ginaven amenge opre le lila. Taj dikhla mas, ka phenda mas, vi pala kodel lila, jednak le Bobasko o čačimo. Vaj šaj phenda mas, dikhes Boba. Mišto ka ačilam tu pi colak. Te pi bangi colak gejlanas. Te rakhla mas ande lila te jednak das le sa ande. Šaj phenda mas kadi vorba. Angla Sunto Del kerda mas ek lašimon, te čilam les pi colak. Aj andel manuš, udovodnindo pe taj phenda mas leske. Ande dan le romes odpowiedzialność san. Vi košta sa, vi lovenca, taj vo bajo te les pre tu. No kadi traji tume o Sunto Del, mangav tume. Meken tumare nervi, vorta peraše aba 10 časura, soven tume avri dži de tehara, han tumaro frištiko, taj atunči avela tumenge po šero, taj gindona tume, te del o Del, te del tume kodos te hačaren, me gindi phenen ande tume. Na musaj te phenen mange, phenen ande tume. Te čačes mišto sas kerdi. Taj naj pekado te užilastal ke ma avri o Johnny, te si tume fakto. Ža kane užilas avri o Johnny na podstawie so nas tume fakto. Pekado. Anda kodo baba, na phabov ande. Taj či tu greko parne šorengo. Te meren mure šavora te dikhov tu, te na avla ma duj trin vorbi karing tu, pal colaha kaj pomenindan. Kaj pal colaha pomenindan, te armaja das ame o Johnny. Aj kade gejla či vorba sar ame banges dam ame armaja. Tu mo, tu sar šavoro vorbis. Abo sas tu ke šudini vorba. Te čiles tu sama sar vorbis andel krisa. Te si tu maj phuro phral, av le maj phure phrales andi krisi. Te lel sama pre tu. Te naj ladževo o maj phuro phral te lel sama. Vaj vi o maj terno, po maj phuro te lel sama. Te si maj godžaver o terno. Okej. Najsarav tumenge, keš či džene dikhlan ma. Najis tumenge, te aven bahtale. Del tume o Del laši rat.